Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Wow. Huh? Wow. Huh? Wow. Huh?